Deus aqua Iudas, reatus sui penam et confessionis sui latro premium sum sit, concede nobis tue propitiationis effectum. Ut sic ut in passione sua Iesus Christus Dominus nostre, divers autris quinturis stipendia meritorum, ita nobis oblato vetustatis erove, resurrectionis sue gratiam largiat, qui te convivita treniat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Silence, fix it, Dominus, and Moise, and Aaron, and Gerard, and Gypsy,
Gratia Domini nostri Jesu Christi, secundum Ioan. In illo tem amore, egressus est Jesus, cum digiburis suis et ernes toren tem et cedron. Ubi erat ortus in quem intro imitim sed discipuli eius. Sciebat autem de Judas, quid radivat eum locum, quia frequenter Iesus convenerat in logot cum discipuli suis. Judas ergo cum cepis de cortem, et a pontificibus de fariseis ministrum, venit illud cum laternis et facibus et aranis. Iesum sit aque sciens omnia quae ventura erant super eum, procesit et dixit eis. Quae me queritis? Respondeum tei. Iesum Nazareum. Dicite eis eis. Ego sum. Stabat autem et Judas, quid radivat eum cum illis. Ut ergo dixit eis ego sum, abierunt et forsum lececiderunt in aeterna. Iterum ergo interrogavit eum. Quae me queritis? Ilia autem digesse. Iesum Nazareum. Responet hic te Iesus. Dixi vobis, quia ego sum, si ego me queritis, sinite os habir. Cum in me pleretur sermo quae me dixit, quia quos de dixit in hici non perdidis exe ise quem Simon ergo Petrus habens gladium edungesit eum, et percusit pontificis servum, et abescidit auribula meius degestero. Erat autem nomen servo malus, digesit ergo Iesus Petrus. Mite gladiutum in vagin, calicem quem dedit mihi parte, non ebibam illo. Quos ergo de tribunus et ministri iudeorum comprehendeunt Iesum, et ligaverunt eum, et adunserunt eum ad annam primum, erat enim socer Caiphe, qui erat pontifex anni idi. Erat autem Caiphas, qui consilium dederat Iudeis, quia expedit unum hominem mori proprius. Sequebatur autem Iesum, Simon Petrus, et alius discipulus. Discipulus autem ille erat notus pontifici, et in troibit cum Iesu in atrium pontifici. Petrus autem stabat ad ostium fortis. Egesimit ergo discipulus alius, qui erat notus pontifici, et dixit ostiarie, et introducit Petrus. Dicit ergo Petro ancilla ostiarie. Nome quid erat, ex discipulis es hominis isti, dicit ille me. Non sum. Stabat autem servi et ministri ad punas, quia frigus erat, et cali faciebant se. Erat autem cum eis et Petrus, stans et cali faciens se. Pontifex ergo interrogavit Iesum ne discipulis suis, et de doctrina eius. Respondit Iesus. Ego palam locutus sum munito, ego semper docui in synagoga et in templo, quo omnes Iudei con
et in occulto locutus omni, quid me in interrogas, interrogareos qui audierunt qui locutus omnipsis, et ceisciunt quae dixeri me. Decautem cum digesse, et unus assistens ministrorum dedit alabam Iesu. Sic respondes pontifici. Respondite Iesus. Si mali locutus sum, testimonium peribedem malum. Si altem bene quid me cedi. Et misite humanas et ligatum et caifam ponetis. Erat autem Simon Petrus, stanze de Califa, scienses, digesserunt ergo ei. Nome quid erat, ex discipulis eius? Negavit ille, ed digessi. Non sum. Dicite iunus ex servis pontificis, coniatus eius cuius abescidit Petrus auricula. Non ego te vidi noto cum illum. Iterum ergo negavit Petrus, ed estat in gallus cantavit. Adducunt ergo Iesum Caifa in pretoris. Erat autem mane, et ibes in onitroierunt in pretorium, ut non contaminarentur, sed ut mando carent pasantur. Egesibit ego Pilatus ad eos foras, sed digesit. Quam accusationem affectis adversus hominem? Responderunt et digesserunt ei. Si non esit hic male facto, non tibi tradidissemus eius. Digesit ego eis Pilatus. Accipite eum vos, et secundum legem vestrum judicate eius. Digesserunt ego ei iudei. Nobis non licet in superficere quem aqua. Ud sermo Iesu in pleretur quem digesit, significans quam mortes et moritus. In tuibit ergo iterum in praetorium Pilatus, et vocabit Iesum et digesit ei. Tu exsecutare ordo. Respondit Iesus. Atem et ipso hac dicis, anali dixerunt tibi dem. Respondit Pilatus. Nome quid ego iudeus sum, gens tua et pontifice, tradite derunt et mihi, quid fecisti? Respondit Iesus. Regnum meum non est de hoc mundo. Si ex hoc mundo est regnum meum, ministri mei utique decertarent, ut non tradere iudeis. Nunc caudem, regnum meum non est. Digesit id quae Pilatus. Ego lex est tu. Respondit Iesus. Tu et ad hoc veni in munedum, ut testimonium peribeam veritatis. Omnis qui est ex veritate, audit vocem mea. Didecite Pilatus, quid est veritas, et cum obsidiges
confessis et iterum exhibit ad iudeos et edicit eis. Ego nullam invenio in eo causam, est autem consuetudo vobis, ut unum dimittam vobis in a pasca, voletis ergo dimittam vobis, regem iudeorum. Clamave unterum, non hoc esse de Barabbas, erat autem Barabbas alem Platum, dunc ego apprehendit dite Pilatus Iesum, et flagellavit, et milites flectentes coronam de spinis in posuerunt decapitieius, et veste purpuream circumdederunt eum, et veniebant ad eum et dicebant, Ave ex iure orum, et dabant ei alas. Ego exhibit ego iterum Pilatus foras, et dicit eis, Ecce adduco vobis eum foras, ut coniuscatis quia nullam invenio in eo causa. Ego exhibit ego Iesus portans coronam spineam, et purpureum vestimentum, et dicit eis, Ecce homo, cum ergo vinicentium pontifices et ministri, clamabant dicentes, Crucifige, crucifige, decit eis Pilatus, Acipit eum a vos, et crucificite, ego enim non invenio in eo causa. Responderunt ei iudei, nos legem habemus, et secundum legem debet mori, quia filium Dei se facit. Cum ego audisset Pilatus sunt sermonem magis et et in egressus est praetorium dicterum, et diesit ad Iesu. Unde est tu? Iesus autem responsum non dedit ei, dicit ego ei Pilatus. Mihi non loquedis, necit quia potestatem habeo crucifiget, et potestatem habeo non haberis potestatem adversum meum, nisi tibi datum esse et de supra. Propteria qui me tradidit tibi, maius peccatum aut. Et eges in deguereba de Pilatus dimite eum. Iudei autem clamabant dicent, si um dimitis, non es amicus Caesaris, omnis enim qui se regem facit, contradicit Caesaris. Pilatus autem cum audisset ose sermones, adduxit foras Iesum et sedit pro tribunali, in loco qui dicitur eis os atrotus, Hebraice autem gabit. Erat autem parashe vivasage, ora quasi seges, et dicit iudeis. Ecce lex feste, illi autem clamabat. Olle, olle, crucifige eum. Dicit eis Pilatus. Regem vestrum crucifica. Responderunt pontifices, non habemus regem, et nisi Caesarem. Tunc ego tradidit eis illum, ut crucifigeretur. Susceperunt autem Iesum, et eius et baiulans sibi crucem exhibit in eum, qui dicit o calvarie locum,
ebraice autem volvat, ob ego gineis eunet eum, ed cum eo alius duos inc et inc medium autem Iesus. Scribesit autem ed etietur lume Pilatus, ed posuit super croce. Erat autem escribitum, Iesum Nazarenus rex Iudeum. Cunc ergo titulum multim timuerunt iudeorum legerunt, quia probe civitatem erat locus ubi crucifixus est Iesus. Et erat scriptum ebraice, grece et latine. Dicebant ergo Pilato pontifices iudeorum. Nolli scribere rex iudeorum, sed quia ipse digesit rexum iudeorum? Respondit Pilatus, quod scripsi scripsi? Mirites ergo cum crucifixi sententium, acceperunt vestimenta eius et fecerunt quatuor partes, unicui quum militi partem et tunica. Erat autem tunica in consu, de supera contexta per totum, digesserunt ergo ad inedice. Non escendamus ego, sed sortiamo de illa cuiusit. Ud scriptura impleretur dicens, paretitis unde vestimenta mea sibi, et in vestem meam miserus hoc. Et milites quidem ec fecerunt. Stabant autem iuxta crucem Iesum, mater eius et sora matris eius Maria triumphe, et Maria Magdalene. Cum vidis et ergo Iesus matrem, et discipulum stanetem quem diligebat, dicit matris Iesum. Maria, ecce filio est. De ine dedici dedici. Ecce mater tua. Et eis in laura, accebideam discipulus in su. Post ea sciens Iesus, quia omnia consumata su. Ud consum redur scriptura digis. Sit simul. Vas ergo erat positum acceto plenum. Illi autem spongiam plenam acceto isopo circum ponentes, ob tullerunt orieius. Cum ergo accepis et Iesus accetum et igis. Canesum atum est. Et ineclinato capite tradidi de spirit. Ut non remanerent in cruce corpora sabbatum, erat enim manius dies ille sabbatim, rogaverunt Pilatum de frangerentur eorum curae tollerentur. Venerunt ergo milites, et primi quidem feregerum cura, et aleterius qui crucifixus est cum est. Ad Iesum autem cum venisent, ut viderunt eum iam mortum,
non et regerunt eius cruos, sed unus militum lance alatus eius aperuit, et continues divide sanguis et aquam. Et cui vidide testimonium debibuit, et verum est testimonium eius. Et illecide quia veradicis, ut et vos credatis, faret assunt enim me, ut scriptura in me pleretur, os non cominuetis ex eum. Et iderum alia scriptura dicit, videbunt in quem et anes fis
Omnipotens sempiterne Deus, qui gloriam tuam omnibus in Christo gentibus revelasti, custodi opera misericordiae tuae, ut ecclesia tua toto orbe diffusa, stabili fide in confessione tui nominis per sempre. Ere undem Dominum nostrum Iesum Christum filium tuum, qui te convivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus et pro beatissimo Papa nostro Francisco, ut Deus et Dominus nostre, qui elegiteum in ordine episcopatus, salvum atque in corum et custodiat ecclesiae suae sanctae, ad regendum populum et sanctum Dei, oremus. Vegetamus et genus, levate. Omnipotens sempiterne Deus, cuius judicio universa fundamentum, respice propitius ad preces nostras, et electum nobis antistitem tue pietate conesserva, ut Christiana plebs, quete gubernatur auctore, quet tanto pontifice credulitatis sue meritis auge auctore, per Dominum nostrum Iesum Christum filium tuum, qui te convivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus et pro omnibus episcopis, presbyteris, diaconibus, subdiaconibus, acolytis exorcistis, lectoribus, hostiaris, confessoribus, virginibus, viduis, et pro omni populo sanctor Dei, oremus. Vegetamus et levate. Omnipotens sempiterne Deus, cuius spiritu totum corpus ecclesiae sanctificatur et regibus, cus exordinos pro universis ordinibus supplicantes, ut gratiae tuae munere ab omnibus tibi gradibus fideliter serviatur. Per Dominum nostrum Iesum Christum filium tuum, qui te convivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus et pro omnibus res publicas moderatibus, eorum quae ministeris et potestatibus, ut Deus et Dominus noster, mentes et corda eorum secundum voluntatem suam dirigat, ad nostram perpetuam et pacem. Oremus. Vegetamus et omnipotens sempiterne Deus, in cuius manus sunt omnium potestates et omnium iura populorum, respice benignus ad eos qui nos in potestate regunt, ut ubique terrarum dexteratura protegente, et religionis integritas, et patriae securitas in designante consistet, per Dominum nostrum Iesum Christum filium tuum, qui te convivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus et pro catechumenis nostris, ut Deus et Dominus noster, ad aperiat aures precordiorum ipsorum, januamque misericordiae, ut per la vacuum regenerationis accepta remissione omnium peccatorum, et ipsi inveniat in Christo Iesu Domino nostro. Oremus. Vegetamus et genus, levate. Omnipotens sempiterne Deus, qui ecclesiam tuam nova semper prole fecundas, a
auge fidem et intellectum catechumenis nostris, potre nati fonte baptismatis, ad optionis tue filiis agre genetue, per dominum nostrum Iesum Christum filium tuum, qui te convivita regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus dilectissimi nobis, Deum Patrem omnipotentem, ut cunctis mundum purget erroribus, moribus afferat, famem depellat, aperiat carceres, vincula dissolvet, peregrinatibus reditum, infirmantibus sanitatem, navigantibus portum salutis indulgeat. Oremus. Regretamus et omnipotens omnipotens Deus mestorum consolatio laborantium fortitudo, perveniat ad te preces de quacumque tribulatione clamantium, ut omnes sibi necessitatibus suis misericordiam tuam gaudeant a fuisse, per dominum nostrum Iesum Christum filium tuum, qui te convivitat veniat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus et poeticis et schematicis, o Deus et Dominus noste, eruat eos aberoribus universis, et ad sanctam matrem ecclesiam catholicam atque apostolicam revocat redimietur. Oremus. Regretamus et genua. Levare. Omnipotens sempiterne Deus, qui salvas omnes et neminem vis perire, respice ad animas diabolica fraude gecemetus, ut omni eretica pavitate deposita, erantium carta recipiscant et ad veritatis tue redeant unitatem. Per dominum nostrum Iesum Christum filium tuum, qui te convivitat regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus et poiudeis, ut Deus et Dominus noste, illuminet corda eorum, ut agnoscante Iesum Christum salvatorem omnium aminum. Oremus. Regretamus et genua. Omnipotens sempiterne Deus, qui vis ut omnes homines salvifiant, et ad adicionem veritatis veniant, concede propitius ut plenitudine gentium in ecclesiam tuam intranete, omnis Israel salvos fiat. Per dominum nostrum Iesum Christum filium tuum, qui te convivitat regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus et propagandis, ut Deus omnipotens operat iniquitatem accordibus eorum, ut redictis idolis suis, convertantur ad Deum vivum et verum, et unicum filium eius Iesum Christum, Deum et Dominum nostrum. Oremus. Regretamus et genua. Omnipotens sempiterne Deus, qui non mortem peccatorum sed vitam semper inquiris, suscipe propitius orationem nostram et libera eos ab idolorum cultura, et aggrega ecclesiae tue sancte ad laudem et gloriam nominis tui,
et Dominum nostrum Iesum Christum filium tuum, qui te convivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Thank you.
Amen.
Thank you.
Oremus precepti salutaribus moniti, et divina institutione formati audemus diceri. Pater noste, qui es in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimite nobis debita nostra, sicut et nos dimitimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem. Sed libera nos Libera nos quesumus Domine ab omnibus malis preteritis presentibus et futuris, et intercedente beata et gloriosa semper virginis Dei genitrice Maria, cum beatis apostolis tuis Petro et Paolo et qui Andrea et omnibus sanctis, da propitius pacem in diebus nostris, ut ope misericordiae tuae adiuti, et a peccato simus semper liberi et ab omni perturbatione securi. Per Dominum nostrum Iesum Christum, Filium tuum, qui te convivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen.